Индіркі Тӧӧ аалдағы школа 1 сентябрьде олғаннарны наачылалған кӧрімніг удурлаан. Чайғыда анда прай пластик кӧзенектер турғызыл парған. Школа 40 азыра чыл мының алнында пӱдірілген. Пу тусха читіре анда килкім тыхтағ тоғыстары иділбеен. Кӧзенектернің иркеннері, рамалары прай іріктеп парғаннар. Че Асхыс аймааның устағ-пастаа киректің узы-пазына сығар оңдай пӱӱл ле тапты. Орындағы бюджетке илееде кӧп ахча кірген. Ағаа аймахтағы нинҷе-нинҷе ӱгредіг заведениезінде 900-че кӧзенек алыстырылды. Индіркі Тӧӧдегі школада оларның саны 44. Тасхары чил полза, пістің кӧзенектернің матап ӱбірҷең, ам чиилер матап полды. Минің клазымда чылығ, пірдее ӱбірбинче, палаҷахтарға даа истіг. Класха кір килзе, ноо ниме ӧріндірче, класс чап-чарых. Мының алнындағы осхас нимес. Пу чылға читіре школа электричество кӱзінең чылыҷаң. Халғанҷы туста киловатт паазы тың аарлығ пол чӧрібіскен. Чылығ ӱчӱн уғаа кӧп ахча тӧлирге килісчең. Орындағы ӱлгӱлер Индіркі Тӧӧдегі школада хара таснаң одынҷаң котельнай пӱдірібізерге чаратханнар. Пӱдірігҷілер чылығ пирер тусха, 20 сентябрьға, аны сыныхтап тоғындырыбызарға маңнанғаннар. Че школада кӧрілген тыхтағ тоғыстары ам даа парча. Олар тоозылза, спорт залы пӱкӱлезінең наачылал парар. Пу кирекке кӧстегліг хазна программазы хоостыра Индіркі Тӧӧдегі школаа 3 миллион салковай пирілген. Ахча хайди хорадылчатханын республиканың ӱгредіг министерствозы хайығда тутча. Пу тусха чылығ пирҷең палғалыс алыстырылды, наа пол тӱзелді. Пу кӱннерде пластик кӧзенектер турғызыл парар, анаң чарытхылар турғызылар. Пӱдіріг тоғыстарының устағҷызы Екатерина Глянцеваның чооғынаң, оларның саны 21 полар. Спорт залы тоғынып пастирын ӱгренҷілер ле нимес, ідӧк аалдағы прай чон читікпин сағыпча. Пістің спортзалға чииттер удаа чӧріглепчелер, кӧп командалар полча, мини-футбол ойнапчалар, и волейбол ойнирға чииттер, ир сай чыылысчалар. Клуб чох аразында пістің школазар прайзы чыылысчаң полғаннар ойнирға. Улуғлар даа килчелер, анда семьялығлар киліглепчелер, паза парҷаң чир чоғыл. Сағам чылығ туста физкультура уроктары тасхар иртче. Анзы олғаннарның кӧңніне тың кірче. Наңмырлығ кӱннерде тізең школазар кірерге килісче. Сағирға ӱр ле халбады. Чарым ай пазынаң наачылалған спорт залы ізіктерін ӱгренҷілерге азар.